Tini chwng oro Simna Kamakari, Ujungnagar, Wakinagar, ADC ni duita seat o IPFT ni pokho theke chini prarthi Simna Kamakari kendro ni chini prarthi Mongol Debbarma, tei Ujungnagar, Wakinagar ni chini prarthi Buddho Debbarma, tini chini mononoyon potro dakhil khainani nai tongo. Aboni bagwino chwng tini oro o misil khaiwi chini prarthi rokno mononoyon potro dakhil khairiwi chini tabukni je ADC ni chongmari o chwng belai kwbang khai vote bebodan khaiwi tei kubuni prarthi rokno mechenwi chwng oro jitinai, abo kunu bul kwrwi. Simna Kamakari, Ujungnagar, Wakinagar, duita ono chini bisingtwi chwng joy wngnai. Ebong chwng miya ono BJP IPFT jot ni churanto siddhanto nakha. Ebong aboni press ni thani bo chwng miya press club o BJP IPFT ni netritwo rok aro press o chwng abo ghoshona khaikha. Tei taklai ni ADC chongmari o IPFT BJP jot obossoi no khomota phaisinai, abo tei kunu bul kwrwikha, abo poriskar wng thangkha. Je somosto party rok, je prarthi rok, boni prarthi rikha, oro ekhane no boni abo jamanat phano narwk manglak, jamanat bajeyapto wng thangnai. Abo no biswas, jonogon bo aboni ichha, jonogonni rai, tabuk vote o EVM baksa bo joma wngnai. Tei pholapol ghoshona wngmani yagulo chwng ADC o chwng khomota dokhol khaiwi aro council chwng chalu khainai. Abono chini ichha, jonogonni bo abono nirdesh, kajei protikriya chwng joto lukurokno, joto borokno, nagorikrokno chwng mono ahban khaio, vote jate shantipurno wngnani, kono rokom bhabe, kono rokom bisringkhola jate wngya wngnani, aboni bagwi chwng IPFT pokho theke joto rokom chwng abo khai tongo, naichomwi tongo, naikani khai tongo, tei oboni party rokbo ahai khaino shantipurno bhabe vote no bebosta khai thun, abono onyo party thani o chini kobongmung, kajei chwng obossoi asabadi, asabadi ya o nirchinto, tabuk Khumulwngo nirbachon ni paimani yagulono chwng council o chwng chini khomota chwng mannano, abono Ishwarni ashirbad chwng mannai, Kaitorni ashirbad chwng mannai, ahai khe chwng agami dinni je ADC chalok thani o, chalokna thang thani o, chwng joto dik diyano lukurokni chubachu naino, lukurokni je naimung, abono chwng abono bongni chahida no purun khainai, abono ekmatro ichha, aswkno. Sumung kaisani kiphilthani Mongol Debbarma saka IPFT BJP kwthajak bodolni thani kubun bodol kunuya. Belaino hambai, chwng tini party IPFT Simna constituency, 13 Simna Tomakari ADC constituency ni wngwi chwng tini chini Mohanpur SDM office o, returning officer ni thani o, tabukno chini party IPFT ni wngwi chini nomination paper submit khlaikha. Chwng IPFT ni wngwi khatung khajani bisingtwi hohom jojom khlaiwi kwbangma gari, bike rally khlaiwi tai chwng bodol bodol khai himwi chwng tini SDM ni je gate khajak tongmani jora misil phaiyakwi nomination no tabukno pai phaio. Tini ni nomination no ani logi o tongo chini party IPFT ni wngwi Simna, 1 nong Simna ni Bidhan Sabha ni MLA borom gwnang Biswaketu Debbarma, teibo tongo chini block chairman Hejamara RD block borom gwnang Sunil Debbarma, chini party IPFT ni AGS borom gwnang Ratan Debbarma, tei party IPFT ni CEC member chini borom gwnang Nirup Debbarma. Chwng khorokbani je, khorokba chini SDM office o hapkha, phiyaba bini chamber o chini code of conduct no rwksawi khoroktham chwng hapna nangmani bagwi khoroktham habwi ani logi tei khoroknwi, khoroktham habwi chwng tabukno nomination rwwi chwng ongkhorkha. Painani bagwi bwswk khatungjak? Belai kheno chwng Gana Debotani thani o biswas tongo. Taklai jesa khe phano chwng IPFT ni wngwi chwng kwplai wngnai chini 13 Simna Tomakari ADC Chongmari o. Chwng party IPFT wngwi uansugwi tini BJP IPFT Tripura haste o bo tongo, tei chwng o ADC o bo chwng alliance wnglaijak. Chwng IPFT 17 ta seat o contesting khlai tongo, tei BJP ni wngwi borok bo 14 ta seat. Khe aro sadai kwlaio, ekok IPFT 14 ta, ekok BJP 11 ta. Bebagwi 25 ta o alada alada khlai chwng contest khlainai. Tei tinta hwnkhe chwng BJP tei IPFT ni open seat, aro IPFT ni candidate tongnai khoroktham, BJP ni bo candidate tongnai khoroktham, tinta seat tei obo hai khe a tinta seat o friendly contest wngnai. Aboni bisingo tongo chini 14 number Bojongnagar Wakinagar, tei ayango 22 number Kathalia Mirza Rajapur, tei 25 number Manobonkol, Notun Bazar Malbasa, Notun Bazar Malbasa a jaga seat o. Chwng obo hai khe tinta seat o friendly contest khlainai bai IPFT ebong BJP, abo chini party ni je stand. Nini dol no main protidwondwi dol hinwi uansuk, CPM, Congress, na Maharaja ni dol? Abo to chwng nai naikha hwnkhe Tripura sarkar o chwng tabuk IPFT BJP tongo, IPFT BJP ni joto se phan gwnang kuk. Obono karwi CPM hai khe ba Tipra Motha hai khe ba alada party rok. Borokno nai naikha hwnkhe borokno main hwnwi romnani kuno party no phano kwrwi. Tamni hwnba borok sak baithangno chapjakya. Aboni bagwi borok na program, na kuno jaga onusthan, na kuno jaga borok ongkhoro. Aboni bagwi main hwnwi chongnani moto na CPM no, na Tipra Motha no, na alada party no, chwng kebono phano exact obono chini main protidwondwi hwnwi chwng uansugwi maya. Tamo khe election to election, jotono janjani ronokusolo cholinai, chwngbo cholio. Obo hai kheno chwng tabuk chini thani o main protidwondwi sabono hwn sana ni belai kothin, karon bongni kuno grassroot level o practical o kwrwi, tei bongni program committee.